Acholi Extinct Culture TV wamito tin waneno kit me nginyo boo. Nginyo boo ki leb mwono aye dong. Mito ngoro mo professor mo aye otitiwa. Ento tin wabineno kit me nginyo boo ma gitye ka timone ni eni dong kibito kitye ka tengone wek dong kidil i keno. Ka kidilo i keno kiboko, kwanyo kwer ci dong kicako ngiyo. Wabikeliwu process-ce ki acel acel. Lubanga omeddiwu gum. Man dong pige man dong pige me nongo kong kidilo boo iye obokke ci dong kikwanyo tye ka kwe dong koro nginyone dok kidilo mukene bokke ka dong weng kinginyo kacel. Man aye kit ma kitimo kwede boo ma kitero ki lapwori, ojere, gwok mukene tye. Ka mukene tye ma ingeyone, cit i comment kenyo ico pien kaka ki i Acholi papat. An aromo ngeyo aryo eni keken ento mukene nongo tye. Kilyero bene kutigo. Pol kare tedo ne tye tedo abiro mapat. Co gitye ka lokone wek okwe. Co pwonyo mere lutino ki lokone wek okwe ka dong icako ngiyone angeyo giloyo jo madwong. Man aye pwonyo tic Acholi eni ma angeyo ni dong peke ka mukene ento i kin piny ka mukene jo mukene pud giye ni lutino opwony. So kiloko boo wek oceki obokke o maber ma nongo nginye o maber. Wiye ma pe ocek dokke itere mucek ki piny-nyi dugo malo. En pud bokone. Boo ka kinginyo, kinginyo i wi kidi kuman dok kimoyo kong ka dok kinginyo kinginyo kiryo man eni aye kit ma kinginyo kwede boo. Co myero ka itye nginyo ibir pige nio obed labongo pii ma naka nene iboko kwede ni ka ineno kit ma en tye kwede pii dong oa iye ento en ma pud nongo itye ka keto aketa i wi kidi-ni nongo pud pii tye iye. Man aye kit ma Acholi yang con gwoko ki cam nongo dong oro tye ka bino kare ma in dong ibibedo kwede me nongo calo boo ma tyak peke nonge gire jo ma nongo puro dog kulu ento nongo pe nonge tutwal. Ci man aye kit ma nongo kigwoko kwede boo, kinginyo, kitwoyo ci kigwoko maber. En aye ma wa ki oro nongo dano tye ka camo boo. Meno aye kit ma kinginyo kwede boo en. Pien atamo ni akelliwu kadi pe process-se weng ento manok dok ngo-ni wunen kit ma kinginyo kwede. Kitwoyo kwede ci kigwoko. Boo kinginyo i wi kidi rego ba. Kinginyo i wi kidi rego en kit ma wutye ka nene kwede ni. An kinginyo kiryo man eni dok kicito kimoyo temo two ka dok kijwoko dok kingiyo kinginyo dok ket kine maber kit ma nen kitye keto wek twone obed yot wek nginyone bene obed.